Selamat datai bala peninga lalu terima kasih ngagai kita laban udah datai ba channel aku iya ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Nyadi ke sekali tu aku deka nampung baru jerita Linggir Mali Lebu jauh ke agi ba tusun iya ke empat tu. Ngambi enda masau jam dinga meh cherita tu. Lebuh sida datai ba Nanga Ketunsung ari ili Nanga Matup, dia bala raja nemu batang kayu mayuh udah rebah ngalitka batang paku ditebang bala Linggir. Laban tu pemudik sida lalu janggal. Batang kayu mayuh bendar, batang ensurai ngenjing bebesai ngalitka ai. Ke dipungka bala Sebuyau ari Lundu enggau Semarahan. Bala Balau ari Lingga enggau bala Bidayuh ari Sadong. Sida munggah batang kayu nya sehari-hari, ngujungka sida lalu mudik naka Lubok Peka. Lemai nya bala Linggir di Kerangan Pinggai ninga bala raja udah betatam ba Lubok Peka. Iya lalu ngasuh Enchana seduai Gerijih Apai Landan nginau munsuh. Seduai iya nurun tang ati seduai rawan bendar. Datai ke tanah asai benyut-benyut di tengah seduai iya, ko tusui seduai. Datai ba tanah atas Lubok Peka. Dinga seduai raja enggau Kapten Keppel benung baum enggau bala seduai. Sida benung bejaku ke sapa dikarapka ngambu dulu betiki pekila. Nyadi ko OK Janting didinga bejaku madahka bala Balau enda ngambu dulu laban ko sida dua iku biring sempidan rikut-rikut ngair ba tengah emperan datas. Nyadi ko saut OK Temenggung Jugah ari Lundu enti anak Balau enggai ngambu dulu lak ka kami anak Sebuyau Lundu dulu ke bala pegila. Udah tembu jaku nya, dia Abang Hassan, Tuai Laut Sarawak, bejaku madah ke sida ka ngambu dulu enda tau enda belabung ke Sumbang Kuning. Urung pukul 8 pagi, ku iya. Sapa ari ulu tauka ari ili dulu pegari pansut panjung nya maut. Abis jaku nya, Gerijih seduai Enchana lalu beguai mulaika diri ke ulu. Datai seduai di rumah, seduai nusui utai dipeda enggau jaku bala raja didinga seduai iya. Ninga nya tadi, Linggir lalu mai nembiak iya baum ngeramka ipak pagi siti. Ninga nya baru Laksamana Amir ngebakka ketika iya. Dipeda iya ari ketika manuk sabung ke manah bulu enda tau enda diasuh dulu ngeramka ipak. Tang sida tiga enda tau enda belabung ke Sumba Kuning. Sapa ari ulu tauka ari ili dulu pegari pansut panjung. Nya maut, ko iya. Nyadi bala Linggir nadai mayuh. Kebuah pia laban semua orang ulu Paku enggau Anyut Agi tasah sebelah babas ba entara Rimbas enggau Batang Krian enggau ba sebelah ulu Sungai Undai, Pati Rimbas. Nyadi orang Paku ili udah belalai sebelah ulu Serudit, Sekundong enggau Luban Megang. Nadai enggau ngelaban bala raja. Pagi siti, agi urap ari bala Linggir nurun ngeramka ipak nebing ai peka. Endur sida ke ngipak tu jerami. Benung daun pumpun munti ke ngelindung pala sida ke nan dia. Nyadi nembiak ke apin bujang iya nya Muking, Saang enggau Mula asuh sida nguyat puchuk nangka ba kaki tangga tembawai rumah ba munggu ari atas sida ke ngeramka ipa. Sereta sida udah ngeramka ipa, dia dipeda niki bunsi ke lalu ditangkanka Tujang seduai Kalong sama anak OK Temenggung Jugah empu. Sida ke niki tu lalu tepeda ke puchuk nangka beguyat ditiki bala mendiak mit tadi. Nya alai sida lalu beguai bejalai nuju nya. Lebuh Bunsi mansa Kedit ke belindung ba pun munti lalu tepeda ke lanjai burung ruai, Bunsi pan lalu tegepang. Maya Bunsi tegepang dia deh Kedit pan lalu mumpung iya kemaya iya nya ke ngujung kepala Bunsi lalu putus dia. Benung Bunsi belanda nadai agi pala ku tusui sida ke tuai menya bisi bulih tiga depa penyauh. Udah parai Bunsi, Tujang lalu mansang ke mua. Ke lalu betemu enggau Abang Apong. Seduai iya sama enda tepantap ke pangan laban udah kelalu semak. Nya alai seduai lalu berekak. Tang sama enda terebah ke pangan. Nyo ke puas seduai iya deka ngerebah ke pangan nya baru Abang Apong ngangau ke Linggir. Ko iya, Alau Linggir! Linggir pan lalu mantap pala Tujang. Tang lalu kena pending ngujungka putus. Abi iya lalu ngerampit keruntuk pala. Tang Tujang ke landik bendar nyilat agi dapat muai diri ngagai ai peka. Ai sungai lebuh nya agi benung pasang. Linggir lalu mantap iya baru. Ngujungka Tujang tu pan lalu parai ba ai peka. Linggir pan maya nya ko jerita udah nyau deka mabuk darah. Tang pala Tujang lalu enda ulih dipumpung Linggir laban senapang batu bala raja lalu nimbak menimbak. Sigi seterum senapang batu nya kena Abang Gambung ke lalu ngebus ke bau iya. Udah Abang Abong Gambong balat bakal, sida lalu rari mai Abang Gambong pulai bedarat ke ulu. Ari Kerangan Pinggai, sida lalu nabanka Abang Gambang merau nguluka Sungai Anyut. Abang Gambong mabuk darah, agi idup, tang meda iya enda ulih ubat, sida numbakka iya atas Lubok Engkala. Ari ili munggu engkerabai dalam unyut, anyut. Nyadi semua bala Linggir nyengkaum iya empu pan di Nanga Peka bisi 18 iku aja. Bala raja agi nitihka sida ke ulu. Datai di Nanga Anyut lalu nunu rumah Majang, Apai Juing, ba Kepit Anyut enggau Paku. Ari nya sida lalu mulai kediri ke ili. Datai sida ba pengkalan sida di Nanga Peka, siku sida tindik ka pengeraih senapang batu ngujung ka lalu meletup. Leka strom nya lalu kena dada ipar Bunsi seduai Tujang ke ngasuh iya parai. Nyadi OK Temenggung Jugah meda anak iya dua iku enggau menantu iya siku udah parai pan lalu nyabak. Iya lalu minta diri pulai mai bangkai sida sehari nya ke Lundu. Tang ku raja, Anang tusah ati orang kaya. Anak nuan mati berani laban ngeringka adat menuku. Udah nya, OK Temenggung Jugah enggau bala ipar lalu pulai mai bangkai Bunsi, Tunjang enggau ipar sida iya. Semina Kalong enda pulai laban iya agi deka bebalaska menyadi iya ke udah dibunuh Linggir. Udah nya bala raja pan lalu mulai kediri. Datai sida di Nanga Buling, dia siku bansa Negro mati kena timbak senapang batu sida iya empu. Bangkai bansa Negro tu lalu ditumbak ke sida ba pendam Melayu di Telok Semang ke dingkubang bajut ke bensumbar ujan batu di Luban. Udah nya bala raja lalu pulai ke Sarawak mai chabuk ke ditangkap sida di Ujut Maro suba. Datai di Sarawak dia chabuk dingkah ke raja ba dapur astana iya. Kira seminggu udah nya baru raja bejaku enggau chabuk. Chabuk minta pulai laban ko iya anak iya lima iku agi mit lalu nadai orang idup ke ke laban indai sida udah parai. Nyadi bini Chabuk ke benama Tambung endang amat udah parai karam lebuh ngeresap tinggal nyadi iya Linggir nyerang Bugau. Tambah ke nya, iya madahka ngagai raja, iya orang umang, orang seranta. Ninga serebana nya, raja lalu sinu ati. Tang enda berani ngelepaska iya pulai kediri nadai orang nganjung. Nyau kelama udah berunding, baru raja ngasuh Laut nganjung iya sereta lalu mai surat ngagai Abang Ali di Kabong. Iya ngasuh Abang Ali nganjung Chabuk pulai ngagai rumah iya empu di Paku. Datai di Kabong, Abang Ali lalu macha surat dikirum raja ngena tulis Jawi. Chabuk Alit bendar ati meda Abang Ali tau bejaku enggau aruk tulis nya. Udah Abang Ali nemu rita dalam surat, iya lalu ngatur ngenembiak iya nganjung chabuk merau pulai ngulu Krian. Datai sida di Nanga Gerenjang, chabuk lalu bedarat ngulu Gerenjang nuju Ulu Paku. Ari Ulu Paku, iya bedarat ke ili lalu datai ba Rumah Kadir di Batu Tampak Panas, enda jauh ari Nanga Penum. Lebuh mansa pendai orang Batu Tampak Panas, dia iya tepedaka menyadi indu iya, iya ke benama Angkis, bisi mandi dia. Tang lalu belanda pulai ke rumah enda nanya iya. Iya pen enda ga nanya Angkis. Datai di rumah, Angkis lalu nusui diri bisi meda chabuk bedarat datai ari ulu Paku. Bula nuan, ko sida iya serumah. Ni chabuk agi bisi. Iya udah parai tasah di ujut maru, ko sida enda pechaya. Angkis ngumbai mata diri enda saru. Tang tentu menyadi iya chabuk ke dipeda iya bejalai datai ari ulu. Lapa nuan enda mai iya niki deh, ku sida bukai. Angkis pan lalu enda bemunyi. Ari batu tampak panas, chabuk lalu bedarat ngili paku. Datai iya di Nanga Samu, iya lalu niki Bukit Saban Tinggi. Ari nya tadi lalu bejalai ninting berari-ari ngagai iya datai ba Bukit Ulu Kulat ari atas rumah sida empu di Kerangan Pinggai. Lebuh iya nurun bukit nya mansang ke rumah, dia bala anak lelaki iya, iya nya Muking, Garan, Layang enggau Jugul ke ngambi kayu kena sida deka ngerapuh iya. Tepeda ke iya ari jauh lalu belanda pulai ke rumah. Datai sida di rumah, sida lalu madah ngagai bala mayuh bisi meda apai sida datai. Bula kita ku orang. Ni apai kita agi bisi, ku sida. Enda lama udah nya Chabuk lalu niki ke rumah. Meda iya datai orang tekenyit enggau gaga magang. Laban iya ke dikumbai udah parai tak datai baru. Orang serumah nya pen enda ga nyadi ngerapuh iya laban iya dikumbai udah mati nemu nya udah pulai idup baru enggau gerai nyamai. Apin lama udah Chabuk pulai, alai Linggir lalu nyong Abang Apong di Buling mansang nyaut seruan raja di Kuching. Tuai orang ari Padih enggau Layar sama enggau sida ke Kuching lebuh tu iya nya Nanang, Luyuh enggau Aji. Sida tiga diri menyadi anak OKP Dana Bayang ari Padih. Lebuh sida berandau enggau Raja James Brooke di istana iya, dia raja enda ngasuh sida agi bekayau ke orang kia-kia, sekalika bedarat tauka merau, enggau enda mega agi ngasuh sida ngelaban perintah iya. Sida ketuai pen besemaya badu agi bemunsuh, tang deka diau bebaik ngidupka diri, nitihka adat menyana enggau rurus. Udah tembu jaku nya, orang ke tuai lalu pulai ke pasar, tang Chabu enggau Linggir apin pulai. Iya madah kediri deka bejaku kediri enggau raja empu. Lebuh iya betemu enggau raja, iya minta ampun. Laban lebuh iya kena tanka di istana nya suba, iya udah bula ke raja, madahka diri seranta. Aku raja, tuai orang. Aku suah udah matak kayau anak. Nitihka serang ipar aku Linggir, ku Chabuk. Ooh enti munyi nya bula nuan ka aku, ko Raja James Brooke. Raja lalu nanya ke nama iya. Laban lebuh iya kena tan ke perintah suba, iya enggai sekali-kali madah ke nama diri ngagai orang ke nanya. Iya madah ke nama diri Chabuk. Lalu besemaya enda agi enggau orang ngayau tauka ngelaban perintah raja. Udah tembu jaku nya, Chabuk lalu pulai nitihka tuai bukai ke udah pulai ke pasar Kuching. Nyadi udah bekau ke betempuh enggau bala Linggir di Beting Maru, raja lalu ngaga kubau siti ti dikumbai Kubau James di Nanga Skrang. Dikena iya nagang sida ari Skrang undur ninggang kayau sida Linggir ari Paku enggau sida Aji ari Layar nyerang orang ke diau ba sebelah tebing tasik. Ketegal nya, kena ke 26 hari bulan 4, 1850, bala sida Libau Rentap nyerang Kubau James. Dalam serang tu, dia Tuan Allen Lee ke ngemataka kubau nya parai dibunuh menantu Libau Rentap ke ke benama Layang lebuh ke betempuh ba endur ke dikumbai Lintang Batang ari ulu Nanga Skrang mimit. Nya alai nitihka jerita lama Iban, semina Libau Rentap tuai Iban ke udah mujur ulih nanka kuta diri ari serang raja, iya nya di Kerangan enggau di Sadok dua kali sereta udah ulih ngalahka kubau raja di Nanga Skrang. Dalam bulan empat taun 1854, Tuan Besai James Brooke seduai Tuan Muda Charles Brooke mai bala nyerang rumah tuai Iban Skrang siku, iya ke benama Apai Dindang bejulukka Gasing Gila di menua ke dikumbai Tekalong dalam Skrang. Kebuah seduai nyerang rumah tu laban sida raja nyangka sida Apai Dindang bisi mantu bala Libau Rentap enggau garam di Sungai Lang. Tang ba kedang kenang sida ke tuai kelia, bala sida raja tu endang Agi enda tentu lantang ati. Udah Kubau James ke alah diserang sida Libau Rentap. Nya alai Raja James Brooke endang ngiga kebuah nyerang sida Apai Dindang dikena bebalaska pemarai Tuan Allan Lee. Nya alai lebuh tu mega Linggir seduai Aji mai bala seduai ninggang bala Apai Dindang nan ke rumah nya. Meda nya tuai tuan besai seduai tuan muda enda nyadi nyerang rumah Apai Dindang. Ninga Linggir seduai Aji bisi mantu Apai Dindang, dia Raja James Brooke lalu mesanka seduai iya datai ke Kuching. Lebuh ke betemu enggau Raja James Brooke, dia iya lalu besalahka Linggir seduai Aji laban seduai mai bala seduai mantu Apai Dindang ke deka diukum sida laban ditemu mai garam ngagai sida Libau Rentap di Sungai Lang. Nya alai raja lalu ngukum seduai iya enggau lapan igi tajau. Linggir seduai Aji madahka seduai iya enda setuju enggau ukum raja nya laban seduai nulung orang ke nadai penyalah. Seduai lalu nuduhka tuan besai seduai tuan muda ngereja penyalah besai mungkal bebunuh enggau apai Dindang nadai kebuah. Ninga nya tadi, Raja James Brooke enda bemunyi. Lalu penyarut sida tu lalu abis naka nya aja. Taja pia, Linggir seduai Aji madahka Raja Brooke seduai endang megai semaya seduai ke dulu agi ari tu enda agi nyerang orang ari darat tauka merau. Seduai semina nulung orang ke enda salah Lalu enda ngasuh tuan besai seduai tuan muda nyerang rumah Apai Dindang agi. Linggir pan lalu mai bala manuk sabung iya matak serang kelima kali ngalahka rumah Baketan Apai Siba di Sungai Pati Kenawit. Kebuah iya nyerang Beketan tu laban Apai Siba enggau nembiak iya diau ba entara menua Iban enggau Beketan. Sereta Apai Siba ninga rita Linggir bisi ka ngayau tunga kia, iya lalu madahka munsuh ngasuh sida lari. Pedis ati ka pengawa Apai Siba, dia Linggir enggau nembiak iya lalu ngalahka rumah Apai Siba. Rumah nya pan lalu alah. Taja Apai Siba enggau nembiak iya bendar ngelaban nanka rumah sida ari alah ke Iban. Lebuh tu, manuk sabung Linggir ke balat bendar pegari nama iya nya Chulo bejuluk ke Tarang nangkap Rawai Lapan, Minggat Apai Runai, Bedengah Rawai Tiga, Garan anak Chabuk iya nya anak menyadi Linggir empu Bedengah Rawai Lima. Manuk sabung bukai nyo deka bedengah megang. Tang penyampau dengah enggau tangkap siku-siku sida enda ulih ingatka magang. Semina ulih dikingatka Langi nangkap Kuyat, Adu Apai Jingan nangkap Dinai enggau Garan nangkap Sadi seduai Nyeridan. Tang seduai tu dipesilihka Garan kena minta Dinai ari Adu. Nyadi nembiak Linggir mati lebuh kayau tu iya ke benama Angga anak Sa bejuluk ke Panggau Kena ruruk munsuh ari sadau ke lalu munuh iya kemaya iya ba mua pintu entara bilik enggau ruai. Serang Linggir sekali tu pen rat bendar. Semua pala ulih sida bulih sedaun idas dianchau sida ba kerangan pinggai di Sungai Paku. Munsuh iya ke ditangkap Tama bilik Linggir bisi 30 iku. Tama bilik Chabuk bisi tujuh iku. Enggau tama bilik Munji bisi siku. Tama bilik orang bukai pen bisi tang enda ingat ke penyampau. Datai di rumah, sida lalu rami enchabuh arung ke semua dengah. Sida sida tangkap Minggat Apai Rinai, Runai, balat bendar bakal. Nya alai Linggir lalu ngasuh Minggat nembuka iya ba sendi rumah dia. Udah tangkap nya mati, pala iya lalu dikeruk Linggir ba Sungai Keruk, enda jauh ari ulu Kerangan Pinggai. Udah nya laban bala indu Beketan bangat mayuh, lebuh sida ditinggalka orang nurun ke umai, sida betampung-tampung begigaka kutu pangan lalu ngelantangka ati diri. Nyau ke puas sida baka nya, Sida bala indu lalu baum deka ngelari kediri, ninggal orang ke empu sida iya ke benung gawa beumai. Sida rari ngulu nguluka ai paku deka melunggang ke Julau. Tang enda mukai-mukai lebuh orang ngiga sida iya, semua sida ditemu orang magang. Siku ke benama Indai Jungki ditemu belindung ngena daun lemayung ba tebiang ari ulu Lubok Lesong ke diberi nama Tebiang Indai Jungki sampai ke sehari tu. Udah sida ditemu, sida lalu dijual sida Linggir ngagai Datuk Laksamana Amir Magang. Semina sida ke laki agi detan enggau siku dua indu ke agi biak diempu orang ke bempu sida. Tang lebuh niki ba niki ke pala ulih ari Sugai tadi, Linggir lalu meri Datuk Laksamana Amir ulun indu siku kena iya gaga ke serang diri rat bendar. Udah bekau serang tu, Linggir nurun baru, tu kali keenam, nurun ngayau beripak ngagai Lubak Lasa sereta lalu nyerang Sungai Ilas tunga ke Nanga Rajang. Lebuh kayau tu dia Ganja bejuluk ke Kempang Kemping Padi ari Penum seduai Gunggu bejuluk ke Ribut Nyepu Gulang Galu Nanga Ilas sama bedengah sigi siku enggau Muking Apai Mendung bedengah sigi tang dengah tu Bambu enggau unggal iya mula sama besendi ruai enggau iya. Tang aya seduai iya Linggir ngatur seduai iya beparas terang. Barang sapa seduai iya dulu agi bedengah, nya meh ngempu dengah nya. Udah pulai serang tu, nya baru Sa bejuluk ke Lua, iya nya Apai Enchana bejuluk ke Letan Pulas Mas seduai Minggat Apai Runai. Sida Linggir serumah di Kerangan Pinggai nyuang isan iya Enteri Apai Jara di Suri Rimbas ngabas menua Batang Awik Pati Krian ka alai mai anembiak pindah ari Paku. Nyadi bala peninga dilengkaka aku ditu dulu jerita Linggir Mali Lebu tusun iya ke empat tu. Uh, nyadi ila aku nampung baru cerita tu ba tusun yang kelima. Ngarap ke kita terperindang ninga cerita ditusi aku nya tadi. Uh, pia mega aku ngarap ke kita semua ulih klik subscribe nya meh. Awak ke nyadi peransang aku nerus ke jerita-jerita Iban ke bukai. Lalu pia mega ngagai bala peninga iya ke bisi jerita, tau ga bekunsi enggau aku uh, anjung nengah email eh, ke bisi dibantai aku ditu. Awak aku ulih nusi jerita nya ngagai bala mayuh. Bah, mupuk dulu aku. Bye.